O offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthi o 25% khaiklaimung tei gram thwgwi rangchakni goina ganthi ni paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwi bo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthi ni mujuri o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtalno rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. To foster innovation and support entrepreneurship, the Directorate of Information Technology, Government of Tripura, is set to launch the Tripura Startup Policy 2024 on 24 January 2025. The policy will be launched by Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha in presence of Honorable IT Minister Shri Pranojit Singha Roy. This transformative initiative envisages to build a thriving startup ecosystem. প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস আর তিনটি হীরের গলার চেইন। গ্লিটারিয়া, শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai bwsai bai satok pitok khlaijagwi thwikha talchuku pregnant khoroksa nukhungni hamjwk mung Resmaiti Reang, patimung Kanchanpur bwkha hasteni Tabui Hatai Para amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak bwsai Nupendra Reangno arrest khlaikha Kanchanpur thanani police. Haino hai hujak koktwmani bisingtwi chasal sanju jorao Bortola hatio raid khlai mankha yaba tablet 14 gram brown sugar, TR01B8787 marni khungsa bike tei mobile phone. Hatio aboni hatidor 50,000 hai wngano hwnwi sakha West thanani OC Paritosh Das. Patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Bortola Outpost Police. Haino hai TR05A2118 marni khungsa tomtom malkhung tei TR05G1812 marni khungsa manwi khwnwi twijak malkhung nahalalai thutai rwphaimani bai thwikha khoroksa chakra. Abo hai kheno thwimrajak tei khorokbrwi. Patimung Dharmanagar College Road amchaio. Paithago o mangkwthwi tei sago dukhu manairokno twlangjakha Dharmanagar Hangkor Sakham nogo. Haino hai TR01D2495 marni khungsa malkhungo raid khlai mankha kaiba packet bisingo 50,000 bokol yaba tablet. Hatio aboni hatidor 2.5 crore hai wngano hwnwi sakha North Hangkorni SP. Paithago a malkhungni driver no arrest khlaikha Bakbasa thanani police. Haino hai hujak koktwmani bisingtwi koktwsalo naitukmungo ongkhorwi Kodomtola 40 Drone amchaini bolongo kwbangma marni bijra kat romkha bolong bedekni officers rok. Hatio aboni hatidor 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha bolong bedekni beat in charge Abhijit Das. Koktwsalo Rajakhor Agulini Nazrul Kalakhetro o khlaijakha 55 Annual General Conference of State Engineers Association ni kaisa panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai bwsai bai satok pitok khlaijagwi thwikha talchuku pregnant khoroksa nukhungni hamjwk mung Resmaiti Reang, patimung Kanchanpur bwkha hasteni Tabui Hatai Para amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak bwsai Nupendra Reangno arrest khlaikha Kanchanpur thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha Kanchanpur bwkhak hasteni Kanchanchora ADC village Tabui Hatai amchaini tongnai Nupendra Reang bai Resmaiti Reang kaijakmani bisik tham swkang. Abo hai kheno talchuku romwi pregnant wngjak tongmani a hamjwk. Abo hai jorao no chasal phungo achomsa bwsai bai kok banglaiwi talchuku pregnant ni bihikno botok khlaikha bwsai. Aro belai kheno sago dukhu mankha hwnwi koktwmao sai mankha. Patimungni yagulo nokni bororok nukha hwnkhe Resmaiti Reangno tubujakha Kanchanpur bwkhakse Sakham nogo. Sakham nogo thangwi sogwikha hwnkhe no sak nainani chengkha Sakham nokni sak nainai. Abo hai jorao no hamjwkni pressure high tongmani hwnwi sakha Sakham nokni sak nainai. Aboni bagwino Dharmanagar Sakham nogo refer khlaijakmani hwnwi Dharmanagar Sakham nogo tlangnani naiwi tongmani jorao no thwikha a hamjwk hwnwi sakha Sakham nokni sak nainai. পেশেন্টটা আইছিল যখন আমার কাছে, তখন মুখে আর নাকে দিয়া ফেনা বারইতেছিল। তো আমি এক্সামিনেশন করলাম, পাইলাম যে তাইনের প্রেশারটা অনেক হাই। তো হওয়ার পরে আমরা স্বাভাবিক, মানে, যার যে দায়িত্বটা পালন করলাম, চিকিৎসা দিলাম। চিকিৎসা দেওয়ার পরে আমরা পেশেন্ট পার্টিরে জানানো হইলো যেটা রেফার যাইতে হইব কইরা, এটা এখানে চিকিৎসা নাই, চিকিৎসা ভালো মতো, মানে, করান যাইতো না কইরা সেটা। তো তারা কইছে, "ঠিক আছে, আমরা যামু।" তো এটা করতে করতে, মানে, মহিলাটা মারা পড়লো আর কি। ম্যাডাম, পেটে কি বাচ্চা আছে মহিলার? পেটের বাচ্চা আছিল, যার ফলে প্রেশার অনেক হাই, মহিলাটার প্রেশারটা অনেক হাই। কয় মাস হবো প্রেগনেন্ট, ম্যাডাম? এটা 9 মাসের, 5 নম্বর বাচ্চা মহিলা এটা, আরও হাই রিস্কের পেশেন্ট এটা। মহিলার নাম? বহন্তী রিয়াং। ম্যাডাম, আপনার পরিচয়টা? ডক্টর সুচি চাকমা। Yang tei khaksa phaising abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kanchanpur thanani police. Aboni yagulono bwsaini mungwi kaisa dorbar yago naharwi arrest khlaikha police hwnwi sakha Additional SP. Patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. আমরা একটা কমপ্লেন পেয়েছি যে একজন মহিলা, নাম হচ্ছে রেশমাইতি রিয়াং, বাড়ি হচ্ছে রূপাজয়পাড়া, কাঞ্চনছড়া। ওনার জামাই নিপেন্দ্র রিয়াং আজকে সকালে ওয়াইফকে প্রচণ্ড মারধর করেছে, এই কমপ্লেন পেয়েছি। এবং মহিলা 8 মাসের অন্তঃসত্ত্বা ছিলেন, পরবর্তীতে মহিলা মারা গেছেন। এটা কি স্যার হসপিটালে আনার পরে মারা গেছে না বাড়িতেই মারা গেছে? হসপিটালে এসে মারা গেছে, আর বাকিটা পোস্টমর্টেম এখনো হয়নি, আর বাকি তদন্ত চলছে। আমরা একটা কেস নিয়েছি। স্যার, কতদিন ধরে তারা পারিবারিক সমস্যা চলতেছে? এটা এখনো তদন্ত শুরু হয়েছে, জাস্ট এটা তদন্ত করলে বেরোবে। ওদের বিয়ে হয়েছিল প্রায় 2 বছর হয়েছে। Paithago bwsai Nupendrono kakswng piningmani yagulono sawi manai patimungni kubui koktwma tamo hwnwi sakha police. Phiyaba abo hai kheno nukhungo satok pitok khlaijakmani yagulo khoroksa pregnant hamjwk thwimani patimungno twiwi uanama tei kwmangmao klaijak amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi chasal sanju jorao Bortola hatio raid khlai mankha yaba tablet 14 gram brown sugar, TR01B 8787 marni khungsa bike tei mobile phone. Hatio aboni hatidor 50,000 hai wngano hwnwi sakha West thanani OC Paritosh Das. Patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Bortola Outpost Police. Hasteo salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi romjakmani eba phekmungni paniya khlaimani romjakmani koktwma kasui phaimani. Abo haino chasal sanju jorao Bortola hatio raid khlai manjakha yaba tablet tei 14 gram brown sugar, TR01B 8787 marini khungsa bike tei mobile phone. Hatio aboni hatidor 50,000 wngnai hwnwi sakha West thanani OC Paritosh Das. Patimungo kwrwngjak khoroktham bororokno arrest khlaikha Bortola Outpost Police, mung Suman Ghosh, Sohodev Debnath tei Ankit Deb. Paithago TR0B 8787 marini khungsa bike no seize khlaijakha. আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল, ওসি বটতলা টিওপি শুভজিৎ, এসআই শুভজিৎ দেবের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে কিছু ইয়ং ছেলে নার্কোটিক ড্রাগস বিক্রি করছে বটতলা মার্কেটে। এই খবরের ভিত্তিতে এসআই শুভজিৎ দাস, আমার থানা থেকে ইন্সপেক্টর এল ডারলং সহ একটা টিম ওই জায়গা থেকে রেড করে। রেড করার পর তিনজন লোক সহ একটা বাইক এবং ইয়াবা ট্যাবলেট এবং brown sugar, total অনুমান 14 গ্রামের মতো আমরা এটা সিজ করি। এই ভিত্তিতে আমরা একটা মামলা নিয়েছি, এনডিপিএস অ্যাক্টের একটা মামলা নিয়েছি, যার number 111/2025, under section 22B, 25, 29 of NDPS Act। আজকে তিনজনকেই, সুমন ঘোষ, যার বাড়ি গান্ধীগ্রাম, সহদেব দেবনাথ হাপানিয়া আর অঙ্কিত দেব, মডার্ন ক্লাব, নাগেরজলা মডার্ন ক্লাব, তাদের তিনজনকে আজকে আমরা পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আদালতে প্রেরণ করছি। গতকাল কয়টার সময় আপনারা এটা? গতকাল সন্ধ্যার সময়। কোন জায়গায়? বটতলা? বটতলা হাওড়া মার্কেট। তো মানে তারা কি রাস্তাতেই মানে নেশা? হ্যাঁ, তারা অ্যাকচুয়ালি আমাদের কাছে আগেই খবর ছিল। এ ভিত্তিতে ওসি বটতলা টিওপি সঙ্গে স্টাফ নিয়ে অনেক দিন ধরেই ধরার জন্য অনেক দিন ধরে ওত পেতে বসেছিল, কিন্তু গতকালকে তাদেরকে আমরা ধরতে সক্ষম হয়েছি। এই যে ড্রাগসগুলো ধরেছেন, মানে তার আনুমানিক বাজার মূল্য কিরকম? আনুমানিক বাজার মূল্য হবে 50,000 টাকার মতো। সঙ্গে কি পেয়েছে? তাদের সঙ্গে ব্রাউন সুগার, ইয়াবা ট্যাবলেট, মোবাইল আর একটা বাইক। টাকা টুকা কিছু পাওয়া গেছে? না, টাকা টুকা কিছু পাওয়া যায়নি। বাইক নাম্বারটা কি জানা যায়? Bike number TR01V8787, Pulsar 220। তিনজন কি এক জায়গা থেকে পাওয়া গেছে? এক জায়গা থেকে। আজকে তাদের কোর্টে ওঠে। আজকে তাদেরকে কোর্টে প্রেরণ করা হয়। লিপিকা, কেস নাম্বারটা জানি একটু আগে। 11/2025, under section 22B, 25, 29 of NDPS Act. Paithago NDPS tei kerongo FIR khlaiwi koktwi salo borokno Dorbarnagar tisaka West thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai TR05A2118 marini khungsa tomtom malkhung tei TR05G1812 marini khungsa manwi khwnwi twijak malkhung naharlalai thutai rwphaimani bai thwikha khoroksa chakra. Abo hai kheno thwimrajak tei khorokbrwi. Patimung Dharmanagar College Road amchaio. Paithago o mangkwthwi tei sago dukhu manairokno twlangjakha Dharmanagar Hangkor Sakham nogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani. Koktwi salo haino hai TR05C1812 marini khungsa manwi khwnwi twijak malkhung tei TR05A2118 marini khungsa tomtom malkhung naharlalai thutai laimao thwikha khoroksa chakra mung Abdul Latif, tongthai Dharmanagar East, Batorsi amchaio. Abo hai kheno thwimrajak yang tei khorokbrwi borok. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha fire service ni adongrok. Paithago fire service ni adongrok a mangkwthwi tei sago dukhu manaino twlangjakha Dharmanagar Hangkor Sakham nogo. এটা ধর্মনগর কলেজ চৌমুহনী থেকে টুয়ার্ডস প্রত্যেকটা যাওয়ার রাস্তায় ইয়ামার সার্ভিস সেন্টারের ঠিক উল্টো দিকে একটা টুকটুক আর একটা অশোক লেল্যান্ডের গাড়ি মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়ে তিনজন ক্যাজুয়ালিটি এনেছি, একজন স্পট ডেড হয়েছে। গাড়ির নাম্বার কি রয়েছে জানেন? গাড়ির নাম্বার বলছি দাঁড়ান। অশোক লেল্যান্ডের গাড়িটার নাম্বার হলো TR05G1812, আর ই রিক্সাটার নাম্বার হলো TR05A2118। Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai patimungni yagulo thangphai khlainai lukurokni bisingo kisisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR01D2495 marini khungsa malkhungo raid khlai mankha kaiba packet bisingo 50,000 bokol yaba tablet. Hatio aboni hatidor 2.5 crore hai wngano hwnwi sakha North Hangkorni SP. Paithago a malkhungni driver no arrest khlaikha Bagbasa thanani police. Patimungno twiwi North Hangkorni SP koktwmani bisingtwi sawi khwnarwkha. Koktwsalo kaisa huijak koktwma sokphaimani TR01D2495 marini khungsa malkhung phaiwi tongo Churaibarini simi Bagbasa phaising hwnwi aro tongwi mano kwbangma marini phekjaknai manwi khwnwi hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankheno Bagbasa thanani police tei DCM no logio twiwi naka poino naising sogwi tongmani koktwma. Aboni yagulo a malkhungno nugwi mankha hwnkhe malkhung bathak rwui naitwknani chenglaikha police rok. Aboni yagulo a malkhungo naitugwi mankha kaiba packet bisingo 50,000 bokol yaba tablet. Hatio aboni hatidor 2.5 crore hai wngano hwnwi sakha North Hangkorni SP. Paithago NDPS tei kerongo FIR naharwi khoroksa borokno arrest khlaikha Bagbasa thanani police, mung Motolek Miya. नमस्कार। आज नशा मुक्त त्रिपुरा के अभियान के अंतर्गत हमारे बागबासा PS ने एक भारी अचीवमेंट किया है। उनको सीक्रेट इन्फॉर्मेशन था कि TR01D2495 की महिंद्रा मैक्स गाड़ी में कुछ कॉन्ट्राबैंड हो सकते हैं। फिर उन्होंने accordingly process follow करके DCM साहब एंड SDPO साहब को बुला के उस गाड़ी को यहाँ पे रुकवाया और उसमें जब search and scissor किया गया तो उसमें अराउंड 50,000 याबा टैबलेट्स मिले, जिसका इंटरनेशनल मार्केट में रेट वेरी करता है और हम मान के चल रहे हैं 2.5 करोड़ का ये हमारा सीजर है। इसमें हमने एक ड्राइवर को, जिस गाड़ी का ड्राइवर को अरेस्ट किया, जिसका नाम मोतलेक मियाँ है, और अभी एनडीपीएस केस में इसमें, एनडीपीएस में इस पे केस लेंगे और इन्वेस्टिगेशन करेंगे। Thank you. इसके माल जो आया, लोगों ने पकड़ा है, कहाँ से आया है ये? ये अभी जो इन्फॉर्मेशन मिल रहा है कि चुराईबाड़ी साइड से आ रहा था, तो अभी हम इसमें इन्वेस्टिगेशन में इसको बाकी निकालेंगे, कहाँ से लोड हुआ, कहाँ मतलब ये सोर्स है और कहाँ डेस्टिनेशन है, ये सब पे काम किया जाएगा। सर, जिसको पकड़ा है, इसका नाम क्या है? इनका नाम मोटालेक मियाँ है, उम्र 35। कहाँ का रहने वाला है? सोनामुरा के, ये सोनामुरा के रहने वाले हैं। নিয়ে আসো, জামাইকে নিয়ে আসো। Aboni yagulono a patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong tei boroni tubujakha a yaba tablet abono twiwino chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bakbasa thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi koktwsalo naitukmungo ongkhorwi Kodomtola 40 Drone amchaini bolongo kwbangma manwini bijra kat romkha bolong bedekni officers rok. Hatio aboni hatidor 1 lakh hai wngnai hinwi sakha bolong bedekni beat in charge Abhijit Das. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktwsalo kaisa huijak koktwma sokpaimani Kodomtola 40 Drone amchaini bolongo kwbangma manwini bijra kat tongo hwnwi. Patimungni koktwma mankheno a bijra katno romnani bagwi bolong bedekni officers rokno logio twiwi habao ongkhorkha bolong bedekni beat in charge Abhijit Das. A salo bolong bedekni officers rokno nugwi Bolero malkhung bai khe katlangwi kharna naimani koktwma. Phiyaba Kodomtola Gram Panchayat ni 6 nong ward amchaio thangwi sogwikha hwnkeno yak narwk manya wngwi kwlaiwi thangmani koktwma. Aboni yagulo malkhung yakarwi kharwi thangkha malkhungo tongnairok. Aboni yagulo koktwma rohorjakha Dharmanagar bwkhaksani ranger Supriyo Debnath no. Paithago a bijra katno twlangwi thangkha Dharmanagar Forest Office o hwnwi sakha ranger Supriyo Debnath. ঠিক আছে, এখানে কদমতলার 6 নম্বর ওয়ার্ডে কিছু কাঠ আছে। তো আমরা সেই অনুযায়ী আমাদের স্টাফ নিয়ে আই এবং আসার পরে এখানে কিছু কাঠ পাই। তো আমরা সিজ করছি আনুমানিক 70 সিএফটি কাঠ হইব, যার বাজার মূল্য প্রায় নিয়ার অ্যাবাউট 1 লাখ টাকার মতো আছে। না, কাউকে আমরা এখানে স্পটে পাইনি, তো কাউকে আটক করতে পারিনি। আমাদের যে এফপিও আছে এবং আমাদের ধর্মনগর রেঞ্জের যারা স্টাফ আছে, তারা আমরা 24/7 অ্যালার্ট থাকি এবং রেগুলার পেট্রোলিং আছে। তো এর লেগে আমরা প্রায় সময় সাফল্য পাইতেছি এরকম, এবং আমরা চেষ্টা করবো আগেও যাতে এরকমভাবে করতে পারি। আর যারা আপনাদের মাধ্যমে, মিডিয়ার মাধ্যমে নিউজটা দেখবেন, তাদের কাছে আমরা একটা আপিল থাকবো যে কোনো জায়গাতে যদি এরকম অবৈধ কাঠ থাকে বা অবৈধ কাঠ নিয়ে যাইতেছে এরকম নিউজ থাকে, আমরা অতি সত্বর ওই ইনফরমেশনটা দিবেন, যাতে করে আমরা পরিবেশের ভারসাম্য রক্ষা করতে সবাই একসাথে মিলে কাজ করতে পারি। Phainai salo bo obo hai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha bolong bedekni ranger. Abono karwi bo a salo kokthumni bisingtwi lukurokno sakha, abo hai bijra katni samung khlaijagwi tongkha hwnkhe bolong bedekni officers rokno sanani bagwi. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Rajakhor Agulini Nazrul Kalakshetra o khlaijak 55 Annual General Conference of State Engineers Association ni kaisa panda. Manjaka hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. A salo puilano pandao manjaknai narwairokno risa tei khum yapharwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo buphang bwsao twi lwmani bisingtwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. A salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, hasteno swkangwi twlangnani bagwi tabuk dalbidal samung humung yago naharjagwi tongo hwnwi. Abo hai kheno hasteni Engineer Association teibo kaham naikolmung rwnani nangnai hwnwi. আপনাদের সাথে পরিচয় হলো। গতকাল আইএমএ এর একটা কনফারেন্স ছিল, Indian medical association, তাদেরও বহু পুরনো অ্যাসোসিয়েশন। তো এই ধরনের অ্যাসোসিয়েশন জীবিত রাখাটা আমাদের খুব দরকার, কারণ অনেক সময় ইন্ডিভিজুয়ালি অনেক জিনিস আমাদের পলিসিগত যখন ডিসিশন হয়, সেটা এই ধরনের অ্যাসোসিয়েশন থাকলে তার যে কর্মকর্তারা আছেন তাদেরকে যদি বলা যায়, তো এর যে ঢেউ সমস্ত মেম্বারদের মধ্যে চলে আসে। অনেস্টির সাথে আমাদের কাজ করতে হবে। কারণ বারবার আমরা যেটা বলছি, অনেস্টি ছাড়া এবং ট্রান্সপারেন্সি ছাড়া মানুষের মন জয় কোনো অবস্থায় সম্ভব না। এবং সেটা দিল্লির রেজাল্ট দেখে আমরা কিন্তু বুঝতে পারছি, মানুষ সব দেখে, সব বুঝে। এবং একটা সময় ছিল কোন অ্যাসোসিয়েশন প্রেসিডেন্ট কে হবে, সেক্রেটারি কে হবে, সেইগুলো একটা দুর্গের থেকে বলে দিত যে এই প্রেসিডেন্ট হবে, এই সেক্রেটারি হবে। আমাদের সময় এইসব না। মেম্বাররা যারা যে যা ডিসিশন নেবে সেটাই। আমাদের কাছে এইসব পলিটিক্স আমরা করি না। ক্লাবে ক্লাবে কোন কোন ক্লাবে কে প্রেসিডেন্ট হবে, সেক্রেটারি হবে, সেগুলো পর্যন্ত একটা পার্টিকুলার দুর্গের থেকে বলা দেওয়া হতো। আমরা এগুলো করি না। ট্রান্সফারও ওই দুর্গের থেকে বলতো, সেইভাবে ট্রান্সফার হতো। আমরা সেগুলো করছি না এখন। তো আমরা ট্রান্সপারেন্সির মাধ্যমে, কারণ আমি সব জায়গায় একটা কথা বলি যে তুমি আমাদেরই লোক, তখন কাজের মাধ্যমেই তুমি আমাদের লোক। যে ভালো কাজ করে তার কোনো ধর্ম নেই, কাজের ধর্ম হচ্ছে মেইন। ভালো ইঞ্জিনিয়ার সেটা ভেরি ইম্পর্টেন্ট। এখানে উপর দিকে বলা হয়েছে ইঞ্জিনিয়ারদের, চিফ ইঞ্জিনিয়ার স্তরে অনেকে এখন এখানে নেই। একটা সময় ছিল মিস্টার বেদাগিরি, জানি না আপনারা জানেন কি না, বাইরের থেকে কিন্তু এখানে চিফ ইঞ্জিনিয়ার ছিল এবং এক চিফ ইঞ্জিনিয়ার সারা ত্রিপুরাকে দেখেছে। এখন আস্তে আস্তে করে চিফ ইঞ্জিনিয়ার আমাদের অনেকগুলো ডিপার্টমেন্ট হয়েছে। তো আমরা ভাবছি যে এই যে গ্যাপটা হয়েছে, গ্যাপও আমরা ফিল আপ করবো। আর প্রয়োজনে ওই লেভেলে এক্সট্রা অর্ডিনারি যদি এক্সটেম্পো এরকম কোনো থাকে, তাদেরকেও আমরা যদি আনি, of course we will talk to you, তাহলে একটা মিলজুল হবে। তাদের যে ক্যালিবার, সেই ক্যালিবারগুলো আমরা নিতে পারবো। তাহলে গিয়ে যে বেটার থেকে বেস্টের যে ডেভেলপমেন্টের ক্রাইটেরিয়া, সেটা আমরা ফুলফিল করতে পারবো। কারণ এখানে অনেকগুলো এই যে প্রমোশনের বিষয়ে অনেকগুলো আমরা চলছে, এর মধ্যে কথাবার্তা চলছে যে একবার মাত্র প্রমোশন দেওয়া যাবে ad hoc. A salni pandao dalbidal nangkukmani koklam samani logi logi samungno naikolwi samung khlainani bagwibo sajakha koklam. A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor M Latipok Mojumdar no khobwi State Engineers Association ni adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. There was the power of a billion people cheering for me. What's the power behind you? আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Dear friends, I am very glad to inform that the Department of Industries and Commerce, Government of Tripura is organizing the mega event of Destination of Tripura Business Conclave 2025 during 7th and 8th February 2025 at Agartala, Tripura. The investment opportunities in Tripura, utilizing the abundant natural resources, including prospects in sectors such as tourism and hospitality, healthcare, education, IT, etc., will showcased during the summit. With the vision of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, as well as Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha ji, the state is developing in a greater space in all spheres like road, rail, water, air connectivity, education, trade and commerce, tourism, infrastructure development, etc. I would like to personally extend my heartiest invitation to you for your active participation in this summit at Agartala. The state government will go extra mile to make your investment proposal a reality. Thank you. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai bwsai bai satok pitok khlaijagwi thwikha talchuku pregnant khoroksa nukhungni hamjwk mung Resmaiti Reang, patimung Kanchanpur bwkha hasteni Tabui Hatai Para amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak bwsai Nupendra Reangno arrest khlaikha Kanchanpur thanani police. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi chasal sanju jorao Bortola hatio raid khlai mankha yaba tablet 14 gram brown sugar TR01B 8787 marni khungsa bike tei mobile phone. Hatio aboni hati dor 50,000 hai wngano hwnwi sakha West thanani OC Paritosh Das. Patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Bortola Outpost Police. Haino hai TR05A 2118 marni khungsa tomtom malkhung tei TR05G 1812 marni khungsa manwi khwnwi twijak malkhung naharlalai thutai rwphaimani bai thwikha khoroksa chakra. Abo hai kheno thwimrajak tei khorokbwrwi. Patimung Dharmanagar College Road amchaio. Paithago o mangkwthwi tei sago dukhu manairokno twlangjakha Dharmanagar Hangkor Sakham nogo. Haino hai TR01D 2495 marni khungsa malkhungo raid khlai mankha kaiba packet bisingo 50,000 bokol yaba tablet. Hatio aboni hati dor 2.5 crore hai wngano hwnwi sakha North Hangkorni SP. Paithago a malkhungni driver no arrest khlaikha Pakbasa thanani police. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi koktisalo naitukmungo ongkhorwi Kodomtola 40 Drone amchaini bolongo kwbangma manwini bijra kat romkha bolong bedekni officers rok. Hatio aboni hati dor 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha bolong bedekni beat in charge Abhijit Das. Koktisalo Rajakhor Agulini Nazrul Kolakhetro o khlaijak 55 Annual General Conference of State Engineers Association ni kaisa panda. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai chasal horo Ajit Debnath mungwi khoroksa borokni rubber bagan soksawi rwkha kwchaswk themrangrok. Patimung West Radhapur Gram Panchayat 7 nong ward amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yapha phaikha horjlai. ঠিক আছে নি? বঢ়িয়া, জবৰদস্ত। Koktwmani bisingtwi sawi mankha Ajit Debnath amchaini MLA Jadab Lal Nath ni buphayung hwnwi. Aboni bagwi laithani 2018 bisini chongmari yagulobo rubber bagan soksawi rwjakha hwnwi. Abo hai kheno haino hai laithangnai chasal horo kerosene rwwi rubber bagan soksawi rwjakmani koktwma kasui phaikha. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yapha phaikha horjlai. Phiyaba rubber bagan khamwi thangbaikha hwnwi bo sawi mankha. আসলে এই বাগানটাতে যখন প্রথম 2018-তে গভর্নমেন্ট হওয়ার পর পর একবার আমার বাগানটা অ্যাটাক হয়েছে। কে বা কারা এইভাবে একদিন আগুন লাগাইছে, তো ফায়ার সার্ভিস আইয়া আমার বাগানটারে মোটামুটি রক্ষা করছে। আজকে সন্ধ্যার সময় কে বা কারা উদ্দেশ্য প্রণোদিতভাবে অন্তত 15-20 লিটার কেরোসিন ঢাইল্লা আমার বাগানটাতে আগুন জ্বালাইছে। পাশাপাশি একজন দেখছে এবং কেরোসিনের গন্ধে উনি ঘর থেকে বাইরে দেখছে আমার বাগানে আগুন লাগানো। তখন আমি অনেকরে কইছি, পাশাপাশি আমাদের মণ্ডল প্রেসিডেন্ট কিরণ দেবনাথ এবং নেতৃত্ব মলিনা দেবনাথ, ওদেরও আমি সাথে সাথে ফোন করে জানাইছি। তাদের উদ্যোগেই ফায়ার সার্ভিস আইছে। এখন ফায়ার সার্ভিস আমার বাগানটার পাশাপাশি সব কিনার দিকে জল টল দিয়া মোটামুটি একটা রক্ষার ব্যবস্থা করছে এবং তারা আমারে কইতেছে যে আজকে রাত্রে যেন বাগানটা আমি কোনোভাবে পাহারা দিয়া রাখি। কালকে এটা নিয়ে পুলিশ প্রশাসনের সাথেও তারা আলোচনা করছে, আমিও কথা কইছি। এটা পরবর্তী সময় তদন্ত কইরা দোষীদের চিহ্নিত করার চেষ্টা করা হইব। আপনার নাম কি? আমার নাম অজিত দেবনাথ। এটা কোন জায়গা? আজকে থেকে 10 দিন আগেও আমার বাড়ির পাশে আরেকটা বাগান আছে, ওই বাগানটাতেও এরকম আগুন দিছে, যদিও অল্প সময়ের মধ্যে খবর পাওয়াতে আমরা আগুনটা নিভাই নিতে পারছি। রাধাপুর কত নম্বর ওয়ার্ড? এটা 7 নম্বর ওয়ার্ড, রাধাপুর। আপনার নাম কি? আমার নাম অজিত দেবনাথ। আচ্ছা, আগে যে আপনার ইয়ে জ্বলছে যে, হ্যাঁ। আরেকবার কইছেন, এই সময় আপনি কি পুলিশের দ্বারস্থ হয়েছিলেন? পুলিশের দ্বারস্থ তখন হই নাই আমি, ওই সময়টাতে আর পুলিশের দ্বারস্থ হই না। তখন তো পরিস্থিতি একটু টালমাটাল ছিল, আমরা আর কোনো ইয়ে করছি না আর কি। ফায়ার সার্ভিস আইয়া বাগানটার আগুনটা নিভাইয়া গেছিল তখন। Aboni yagulo patimungno twiwi amchaini mondol achukphang tei kwcham MLA Molina Debnath no rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha kwcham MLA Molina Debnath. Paithago patimungo kwrwngjak tongnairokno chaitogwi naitukmani yagulo dakti dakti arrest khlaijaknani bagwibo sanmung tisakha. Bureau Report, Chini Khorang. 125 Amendment Bill no twiwi Delhi o thangwi memorandum yapharkha IPFT ni montri Shukla Charan Noatia tei GS Swapan Debbarma. Asolo IPFT ni twidulmung bai TTAADC o 125 Amendment Bill rwwi TTC chengwi rwnani bagwi sanlaimung tisawi phaimani bagwi Delhi ni higher authority rok bai malaikha montri Shukla Charan Noatia tei GS Swapan Debbarma. Abono twiwi GS Swapan Debbarma sawi khwnarwkha, 125 Amendment Bill issue no twiwi puila hasteni MP Rajiv Bhattacharjee bai malaikha. Aboni yagulo malaikha A K Mishra, Advisor for North East of Ministry of Home Affairs. Aboni yagulo no Lok Sabha ni budget session o 125 Amendment Bill no twiwi kok samani kha kaham yapharnani bagwi malaikha Parliament Affairs ni Minister Amar Singh Tisso bai. Aboni yagulo salaijakha dalbidal koklam. Chwng IPFT party ni khoroktham team thangnai 6 tarik February ni simi tabukso jora Delhi o tonglaijak. Chwng Delhi o phaimani mul karon khe tabuk budget session choliwi tongo, Parliament, Lok Sabha tei Rajya Sabha o, o Parliament odhibeshon abo muloto budget odhibeshon. Ei budget odhibeshon cholakalin choli tongphuru chini BJP bai IPFT jot wngmani phole je modality committee khajakkha, a modality committee ni suparis othoba recommendation onusare je chini tabukni je ADC no TTC rinai hwnwi kok sajakmani bagwi chwng a TTC abo 125th Amendment Bill, Bharatni Songbidanni the Constitution 125th Amendment Bill ni bisingtwi abo pass wngwi tubunani dorkar. Boni bagwi ADC no je TTC rinai hwnwi je chwngno je kok rimani, a kok abo 125 amendment ni bisingtwi, bill ni bisingtwi pass khlaimani bisingtwi chini je bwskangni je 2026 ortho borso financial year, aphuru chini je 16 Finance Commission abo bo chalu wngnai. To 16 Finance Commission chalu wngnani swkang 125th Amendment Bill pass khlaiwi chini TTC no rinani wngthun hwnwi chwng request khlainani bagwi, request ni bisingtwi pasapasi chini chwng je memorandum submit khlaimani bisingtwi chini je ei budget odhibeshon cholakalin 2026 ni swkang jebabe hok pass khlaiwi chwngno chini chwngno je kok rimani, a kok narwkna wngthun, o kokno sapaina bagwino chwng khlaikha. Chini bisingo chwng khoroktamni bisingo tongo ang General Secretary IPFT Swapan Debbarma, ani logi tongo Sri Shukla Charan Noatia ji, bo chini Cabinet Minister Tripura, tai chini Manna Singh Jamatia, bo chini General Secretary Youth IPFT, chwng khoroktam miliwi je je jaga thangnani dorkar, 125th Amendment Bill ni bagwi je je doptor je montrok nai tongo ministry, o bororokni aro chwng thangwi chini memorandum chwng submit khlaikha. Chwngno borok kok rikha je jebabe hok 2026 ni swkang 16 Finance Commission lagu wngnani swkang, implement wngnani swkang, jebabe hok 125th Amendment Bill pass khlaiwi Tripura o tabukni je ADC no TTC rinani bagwi borok chesta chaitoknai, o kok chwngno rikha. Chwng ang kisa brief khlainai, sabo sabo bai chwng malaikha. 7 tarik, 7 tariko chwng puila malaikha chini Tripura nino Rajya Sabha ni MP borom gwnang Rajiv Bhattacharya mohodoy, chwng bo bai malaikha. Bo bai malaimani pore chwng A K Mishra ji, bo advisor, Ministry of Home Affairs, North East Region, Government of India, tai o dinono chwng je chairman Parliamentary Standing Committee je 125th Amendment Bill no naikani khlai tongnai, o committee ni chairman no uddesyo chwng chini memorandum chwng obo bo submit khlaikha, abo wngkha 7 tarigo. 8 tarik, orthat miya o chwng malaikha chini je Amar Singh Tisso, bo wngkha BJP ni MP, bo thangnai o cholti je Lok Sabha odhibeshon, budget odhibeshon o chini je 125 Amendment Bill no taratari lagu khlaina wngthun, ain pass khlaina wngthun, bill pass khlaina wngthun. O kok bo Lok Sabha o samani bagwi, bono hambai rinani bagwi chwng bo bai malaikha, tei malaiwi kwbangma kok salaikha, hambai bo rikha. Hwnkhe last miya sarigo chwng Sri Kiren Rijiju ji, je Parliamentary Affairs, Honorable Union Minister, Ministry of Parliamentary Affairs, je Parliament ni matter no twi nai tongnai je montri, o montri bai bo chwng malaikha, kwbang details khlai chwng kok salaikha. Chwng bono teibo details khe swbai sakha je 2026 ni simi 16 Finance Commission abo lagu wngnai, implement wngnai. Hwnkhe tabuk 2026 ni swkang jodi 125th Amendment Bill pass wngya hwnkhe, tai prai 21 ta doptor, 21 ta doptor ni chwng je rang mannani tongmani, abo 125th Amendment Bill pass wngya hwnkhe manya wngwi thangnai tabukni ADC. Karon 125th Amendment Bill pass wngkha hwnkhe tei 21 ta doptor tabukni ADC o jok wngwi prai 44 ta doptor chini TTC o mannai. To abo 2026 ni swkang jodi implement wngya hwnkhe chwng 16 Finance Commission o bo a rang manwi glak. Aboni bagwi je babe hok tabukni je odhibeshon obo March jora cholinai, o March ni bisingo orthat 2026 ni swkang chwngno 125 Amendment Bill pass khlaiwi chwngno jate ei je 21 ta doptor ni chwng je manthai abo jate deprive ta wngthun, chwng obo chini Parliamentary Affairs ni Minister Shri Kiren Rijiju ji bai chwng kaham khe details khe salaikha, bo kok rikha, asas rikha je jebabe hok Finance Commission ni je implementation ni swkangno chwng 125 amendment ni bisingtwi TTC Tripura o wngnani bagwi chwng chaitoknai. O kok chwngno asas rikha, haikhe chwng chini party ni kwbangma kormi tei kwbangma Tripura basi chwng je Delhi phaiwi tamo tamo development wng tongkha, abo kisa update no sahorna bagwi no tini norokni media ni bwskango ma phaikha. Details chwng obo Tripura o phaiwi press meet khlaimani bisingtwi chwng chini je development no sanai, tini aswkno jotono no hambai. Aboni yagulo 2026 bisini 16 Finance Commission aswkya sini swkangno 125 Amendment Bill no cherwi nainai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai hamya koktwma awaimung khlaio hwnwi siniya nukya bororok bai butok khlaijakha Horjlai TV ni owner Tiprasa koktwma thumnai Uma Shankar Debbarma, patimung Hejamara Khwaisomuni laharo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, koktwi salo koktwma thumnai Uma Shankar Debbarma Agartala phaiwi tongmani lamao tiffin chana hwnwi kaisa phalnogo tiffin chawi tongmani jorao khoroksa borok bono kisa kok tongo hwnwi ringwi twlangmani koktwma. Abai joraono achomsa khorokdok bororok phaiwi Uma Shankarno butok khlaikha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. A patimungni yagulono Uma Shankarni uansukmung lai thangnai salsa salnwi swkang simnani Doctor Biswajit Debbarmani koktwma Horjlai TV ni bisingtwi awaimung khlaimanino rwgwi de butok khlaijakha hwnwi patimungo Uma Shankarni mobile phone tei kisa chuk rang segwi narwkjakmani koktwma. Bujakha bolte borok sao, simnao phaiwi, nwng tahaino abo hai ulta palta news khai hinwi sao. Actually ani idea hwnkhe, miya da swkang kaisa aro Doctor Biswajit ni samung je ban therimani tei lamani bagwi bono nihilaimani abo news ani channel twi rimani tongo. Khe abono da borok chajakya wngkha bo tang saimaliya. Bo para o amo? Amo khaima hwnkhe Akhaliasora school ukulokni Jalai bari thangmani lama abo ban baiwi laimaya wng tongkha, bisa kai tongkha phung. Hwnkhe atwi hinwi bono sawi, a parani borok bono koi hori bo khai rikha. Mane aro rugi twlangnai phaimani bo gari kwbai nugwi, are sorry, lama kwbai nugwi gari laimaliya hwnkhe bo abono twi yakoi a amchaini lukurok bai kok sawi bo abono khai rimani kok ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe abo yango dagia par wngwi wngko rangni twisa hwnmani. A jagao Sorot Chaudhary je BC a jagao ta amo khe lama pitch bai kwlaijak. Hwnkhe abono salam ridi hinwi bono ani yang tei a parani borok news khai rimani ta. Hwnkhe abono twino borok atwi khe khaikana hinwi uansukgo ta bongni je kok mote. Khorok bwswk rok bo phaikana nono tini? Borok bumani ang je saima mote to soi jona joto ang nukha, aboni pore tei nukliya. Onek jaga bukha, oro bokhorogo bukha, oro bukha. Ang puila o hwnkhe to tiffin chai tongmani. Khowai. Koita somoi amo? Approximately tabukni hoite 2-2.5 ghonta swkang rwngna. Nwng boro thangna hin thangmani abo? Ang thangma khe Agartala thangmani. Hwnkhe aro phungni mai chaja thangma bwla. Hwnkhe tiffin chai tongma jora o? Tiffin khai tong, Khowai chomani tiffin phalnai tong ble. Hwnkhe tiffin khai tongmani. Hwnkhe chuwak nwngjak borok masa tongo. Mangni chuwak nwngjak. Masa didak midak se phai sing phai no nwng kok sapai ta, hwnkhe ang saka. Thik ase, hwnkhe ulo khe tei khoroksa phaiwi sao, nwng bai kisa kok tongo, o yang cha dokan, o cha dokan himgadi sao, o lama yang nani kisa cha dokan. A jaga himgadi sao. Hwnkhe ang to tamo tamo borok sao, hwnkhe ba thangkha. Thangmani aro bo swrapsa siko. Swrapsa ya thangdrop siko, thangkhe no je ano je twlangnai no bukha. Bua pore khe jotono phaibai kha. A je nono phaigadi hinwi nai. Hwnkhe aro borok jotono pal khe bukha. Hwnkhe ulo khe masa kaisa o mono paisi khe neng cha dokan, wngkha cha dokan ni ukulogo kaisa kotomla bagan, cha bagan. Ayang phaisi sopre no naita. Weng tidi, weng tidi hinwi. Ulo khe amtwi khe wngkha mani pore hwnkhe ang kun rokom mane ani sak sak bachiri atorok khaima hai khe phai yango, Khowai digi lai phaikha ta. Bunai rok ki Tiprasa da? Tiprasa mang jotono. Masa khe tongo ri thuklopjak. Tei je ri thuklopjak rok khe sinima rok tore tong? Masa no sile sinio, hai phano bumung le maya ang bini. Paithago patimungo kwrwngjak tongnairokni mungwi thanao khlaijaknai FIR hwnwi sakha Kumar Shankar Debbarma. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe botok khlaikha, tabuk phano srai srai khe sawi manya kho. Kubui patimung tamo chaitogwi naitokmani yagulono sawi manai. Khwaini simi Biplabni kokthum Chini Khorang. Koktisalo Melphan eba haba yakarjak bodolni twiphang Jadu Kishore Debbarmani luajimung bai Mandai Twisa Rangchak amchaini lukurokno bakjakha nangmani manwi khwnwi. A salo bini logio tongkha Birendra Debbarma, Budiram Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Aswla Mandai Harbang Village Committee Twisa Rangchak amchaini 40 chukya nukhungni bororokno mairung tei blanket bakjakha. A salo abo hai nangmani chubachu manwi amchaini lukurok kha kaham yapharkha Melphan bodolni adongrokno. Abo hai kheno koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Melphan bodolni twiphang Jadu Kishore Debbarma sakha, phainai salobo teibo nangmani chubachu rwnai hwnwi. Abo hai kheno nangmani manwi khwnwi rwmani bisingtwi chubachu khlaiwi thangnai hwnwi bo sakha. Chini puilano belai belai khe hambai ma yapharo chini media rokno. Tamoni hwnba tini bagmungo je chini media borok phai je cooperation khaimani obono chwng hambai ma janogo. Chwng wngkha chini bodolni bumung wngkha Melphan, Mandai Hati, Salthang Tripura. Haba yakarjak bodol. Chini samung bibinno chwng borokno chubanani bagwino chini o chini haba karjak bodolno chwng khailaio. Jemon romdi tabuk sudu chwng ri simi bagya, bibinno kebo rugi wngwi tongkha, bono hospital rokni khoros rok chalogo ba chikitsa ni beparo bo chwng onek khoj khobor nao, chikitsa ni beparo bo chwng nang hwnkhe hospital rogo bo chwng twlango. Tabuk bibinno jagao tabuk romdi hostel rogo phano kebo osubida wng tongkha, bulai toklai wng tongkha, chwng aro bo thangwi kisa misa je chini je saidyo moto chwng bongno bo chubaio. Tini phaima khe o Twisa Rangchak Harbang village o chwng mairung bak phaikha, jono KG kaiba khaiwi, tai je kisa misa chukya tongnai rokno nai naiwi chwng chubamung rwna bagwi tini oro phaiwi chwng chubakha. Pasapasi chwng je tabuk kebo tabuk kwchangma jorao ri chum kwrwi, tai plus kebo rwjai rok ni obabe osubida rok wngna baksa baksa ni, aptwi rok no chwng naiwi je chini saidyo moto chwng kombol bo kisa rwkha, bibinno chwrai rok ni ri, bibinno tabuk romdi tabuk kamchwlwi bwrwichwk rok ni bo tongo, chwrai rok ni bo tongo, bura rok ni bo tongo. Chwng obo hai khe chwng tini phaiwi chwng borokno je chini mantwi khe chwng borokno chwng chubakha. Mandaini simi Molini kokthum Chini Khorang. Delhi ni chongbari o BJP bodol kwplai wngmani no rwgwi koktwi salo kokthumni bisingtwi dal bidal kok sawi khna rwkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Aswla Delhi chongbari o BJP bodol kwplai wngmani no rwgwi kokthumni bisingtwi Delhi haphangno twiwi dal bidal koklam sawi khna rwkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. গণরায় অবশ্যই সবার জন্য শিরোধার্য। এখন অবধি ফলাফল যা বেরিয়েছে, অর্থাৎ দিল্লি নির্বাচনের ফলাফল, সারা দেশের সাথে আমরাও দেখেছি। নির্বাচন কমিশন এটাকে বৈধতা দিয়েছে। কাজেই এটা মানতেই হবে। কিন্তু তারপরও দিল্লির এই ফলাফল সম্পর্কে দু চারটা কথা বলার অবকাশ রয়েছে। এই কারণে গত প্রায় 15 বছর, একটু কম সময়, 15 বছর পুরো কাজ করতে পারেনি আম আদমি পার্টির সরকার। তারা একটা ব্যতিক্রমী কর্মসূচি নিয়ে কাজ করার চেষ্টা করেছে। সারা দেশকে দেখিয়েছে, একটা নির্বাচিত সরকার, তার যদি সদিচ্ছা থাকে যে মৌলিক তার আমূল পরিবর্তন ঘটাতে না পারলেও কিছু কিছু ক্ষেত্রেতে নাগরিক পরিষেবায় বহুদূর যাওয়া যায়। যেমন দিল্লিতে যেভাবে বিদ্যুতের এই বিল প্রায় মকুব করে দিয়েছিল, পানীয় জল যে কোনো বড় শহরে, দিল্লি তো অবশ্যই দেশের 1 নম্বর মেট্রো শহর, তার কমতি আছে, তাও মফত করে দেওয়া, চিকিৎসা ব্যবস্থাকে ঘরে ঘরে পৌঁছে দেওয়া, শিক্ষা সারা দেশের মধ্যে এখন আমাদের আলোচনার একটা কেন্দ্রীয় বস্তু। আরএসএস বিজেপি এই শিক্ষাকে সম্পূর্ণভাবে একটা মান্ধাতা আমলে মধ্যযুগে নিয়ে যেতে চাইছে। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে যে শিক্ষাতেও একটা নতুনত্ব নিয়ে আসা, যা দেখি আমরা আমাদের রাজ্যেও সরকারি স্কুল ছেড়ে বাধ্য হচ্ছে মানুষ বেসরকারি স্কুলে ছেলে মেয়েদের পাঠাতে। সেখানে খুব ভালো উত্তম শিক্ষা হয় তা নয়, কিন্তু পরিবেশটাই তৈরি করা হয়েছে এরকমভাবে, অর্থাৎ শিক্ষাকে একটা পণ্যে পরিণত করা। এই ক্ষেত্রেতেও আম আদমি পার্টি মুন্সিয়ানা দেখিয়েছে। এরকমই আরও বহু ক্ষেত্রেতে। এবং কিভাবে কাজ করতে হয়েছে, লাগাতার দিল্লির কেন্দ্রীয় সরকার তাদের চাপের কাছে, যেহেতু দিল্লি অন্য স্টেটের মতো স্বয়ংসম্পূর্ণ না, স্বরাষ্ট্র দপ্তর কেন্দ্রীয় মন্ত্রিসভার অধীনে, প্রতিনিয়ত এই দিল্লি পুলিশকে দিয়ে দিল্লি সরকারকে ব্যতিব্যস্ত করা, তারপর সেখানকার লিউটেন্যান্ট গভর্নর তাকে দিয়ে এই দিল্লি সরকারকে প্রায় পঙ্গু করে দেওয়ার চেষ্টা হয়েছে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khungsa twi tanker malkhung bai thutai kwlangjagwi thimrajak khoroksa borok. Patimung bypass Rabindra Songho amchaio. Paithago o sago dukhu mannaino twlangjak Hapania Hangkor sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi khwnarwkha TR05187 marini khungsa twi tanker malkhung khoroksa borokno thutai haksalo soprewi twlangwi thangmani koktwma. Abo bai o borokni sak belai khe dukhu mankha hwnwi sai mankha koktwmani bisingtwi. Paithago a sago dukhu mannaino twlangjakha Hapania sakham nogo. Abai patimungni yagulo kokthumni bisingtwi haphangni thani chubachu sankha sago dukhu mannaini bihik. সরকার যাতে আমার একটু সাহায্য করে। আমি শিশুটারে লইয়া কই যাবো? আমি পোলাটারে লইয়া যাতে খাইতে পারি, সরকার যাতে আমার একটু হেল্প করে। আমি গাড়ির বিচার চাই, গাড়ির যত ইয়ে হোক, আমার সব শেষ করে লাগছে। অনেক জনের বাড়ির ভিতরে কেউ আনতো, এই করতো সব কিছু, সরকার যত দেয়। এর উপরে পুরোটা সংসার, এর উপরে চালাইছে সংসারটা। আমার এই পোলাটা বুড়ারে লইয়া, সব শিশুরে লইয়া। সরকারের তরফ অনুরোধ, আর পেটে গেছে যুগালি কামো, যুগালি কাম করতে গেছে। আইতে হের সাইডে আইতে আইতাছে, গাড়ি বাড়ি দিয়ে ফালাই দিচ্ছে। গাড়ি বাড়ি দিয়ে তুলে দিয়ে গেছে গা। গাড়ি তো চালক রে, গাড়ি চালক কইতারি না, গাড়িরে আটক করছে, থানাতে আছে গাড়ি। থানাতে আছে। ড্রাইভারে যত বিচার চাই, ড্রাইভারে বিচার চাই। ড্রাইভার যত এই বিচার ইয়ে করে, ড্রাইভার আমার শেষ করে দিয়ে গেছে, আমার পুরা সংসারটারে, পুরা সংসারটারে শেষ করে ফেলাইছে। ড্রাইভারে যত ছিল, ড্রাইভার যত শেষ কর। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। To foster innovation and support entrepreneurship, the Directorate of Information Technology, Government of Tripura, is set to launch the Tripura Startup Policy 2024 on 24 January 2025. The policy will be launched by Honorable Chief Minister Professor Dr. Manik Saha in presence of Honorable IT Minister Shri Pranojit Singha Roy. This transformative initiative envisages to build a thriving startup ecosystem. আপনি কি